Moja włóka jo přec nosiła taką šiednu drastu, jen lešu sukniu, warb šorców, aber takie krótkie jaki, te ona sama šiva. Haj moja prawóka je jeszcze tu wochożansku drastu nosiła. A když mi tak około 10 lat stara była, da prawóka byše zemreta, da jsem ja w jejestwie te zbytki te drasty obżywała. Spodnia suknia byše z takie czerwone frisa, a ja się mianowała frisonica. A tu sukniu Horyka tu nisem žene widziała, ale dżęsniejszy dzień przez Lutara Balko je jeszcze taka oryginalna wochożanska suknia w Grodku, w tym muzeum widzieć. A ta byše jo na poszczonka jo wiesty czas w Brużni, ale što ma ta w Grodku czynić, ja nie wiem, to chyba merza, to może jo stać, ale to są jeszcze te oryginalne dziele, które dr Lothar Balko przygotował, a co jo naromadził w naszej kończynie.